rozando el pecho en la arena sobre un bajo dilatado, corre un arroyo asustado como huyendo de una pena. Una silvestre azucena sonriendo en el borde está, canta en el monte un sabiá, y los ceibos al dar flores bañan sus lindos colores en suspiros de arasá. Junto a la loma que baja por la pendiente cercana hay una vivienda humana vestida de barro y paja. La envuelve verdosa faja de frescos saucos en flor, y en un ombú protector que no conmueve el pampero cuentan los nidos de hornero dulces historias de amor. Vive en aquella morada Pedro Sosa, un campesino de chiripá de merino y de melena rizada. En su estudiosa mirada y en su presencia imponente, en su sonrisa elocuente y en su lenguaje chistoso, se ve el tipo majestuoso de una raza inteligente. Piensa sin retroceder dejar cachorros y cueva, porque imperioso lo lleva muy lejos otro deber. Entre congoja y placer mira el pingo que lo espera, toma el poncho, sale afuera y sosteniendo un combate recibe el último mate que le da su compañera. Se aproxima la partida y el tigre de la llanura sabe rodear de ternura su varonil despedida. Monta con el alma herida, sigue su rumbo derecho, y en el bajo o el repecho cuando su cara levanta muestra un nudo en la garganta y una esperanza en el pecho. Después, con leal frenesí y un entusiasmo tremendo, suena el clarín sacudiendo los campos de Sarandí. Pedro Sosa forma allí, como un titán atropella, contra el opresor se estrella, y al levantarse su brazo, parece que su sablazo dijese altivo: por ella. Miradle, no es el chacal que confiado en la sorpresa espera su fácil presa oculto en el pajonal. Es el paisano oriental que sentimientos encierra, lleva su sangre a la guerra, lucha con ansia indomable y compra golpes de sable la libertad de su tierra.